Wa una uta o tona moe o file mu. O lango ina matausia e Yesu. Mali e loa lofa. Le leo le ua maua i lo umalo. Si ua to e alai nei. Le nei o la utaulanga. Taulanga whaawhetai lo tino lo uanganga. Ua tu ui nātu ai. Ia whai ai alau pule. Ma e whatonu mai I mea umala. Ma e tu sa o na whai. Ia whaapi o enoka. Na o lua mafutai ia. Ia tā whata sipea ia o manu ia ai. Ia nā o laua fio. Ia o unau ia ai. Ia so o malama. O lo o langa nei. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, na uta o toba moe au oe wa e taitai mai a ule ola. Sa mātou tātitia pi o tangata ua oti e pi o na mori mau I aile nei whātunga. Ai whaawhetai ia te oe mavi ia oe lo mātou atua e sili sili oe. E mamalu oe, e matangofie oe. Osana, hallelujah, Osana, hallelujah. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We honor you. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Our Lord and our Savior. Hallelujah. Mātou te pepe se ai ma alalanga I lo suafa pa ia. I la le whaatua tua. Vi ia le tamale alo male anganga pa ia. A o e tāpua ia te o e tāpua I le anganga male whama. Ia oe. Ia whaamanuina oe. E sili oe o vai harabashikara bashanta tatata hoya masiki. Hallelujah. Hallelujah. Lo tupu malo ua tua. O lo ua lii. Hallelujah. Ia whaane ina oe. Ia whaane ina oe. Mai lea tupulanga I lea tupulanga e vi ia I lo suafa. Mai lea tupulanga I lea tupulanga e whaamanu ma wala au I lo suafa. E pa ia oe mamalu oe sili ese oe. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tuma watu ia te oe le vi inga, le whaane ne enga, le atua soifua e whababau. E ala ia Yesu ke risolo mātou wale imalo mātou whale. Tete mū satani mana au. Nga whaasala vei o le pōri uri ali I mawhai pūle e tete mui lau vi inga. Vi ia le suafa o le ta male alo male anganga pa ia o Yesu. Tai nei tai au. Tai mai soi fua mo le ola. Tai fo I le tauta ma.
tai fo le maftanga I tonu le ono nei vai le mātou sa ili, vai le mātou whātinonga, suafa o Yesu Keriso mātou te pese mabala awa ia vi ia lo suafa e whāwavau. Tatou malawa fio na o Yesu. Amene. Ia, whatalofa le suafa manu malo Yesu Keriso lo tatou wali ima lo tatou whaola. O e anga I mai penga ta whailangi, whaftai. Ia lea ua atare I tūlai 5, tolu minuti te aile I tūlai 5. Whaftai tele I lo mafuta mai. Tailo awai. Ia whaftai fo I le aingo le whatuatua. Aleluia, whelava so staimi e te tauma I ele nei whamalosi. Ia le whamalosi le upo le atua ina I e tupu maola ai lo wanganga. Ia leli e maise lo wanganga o tātou wanganga tātou te malalosi ai. Ia mo tātou fia I le lea unoa. Ia tusi whaitau le nei tai au. Hallelujah, mai le tusi a whalinga I lona tā upu e tolu. A rono whai upu e sifuru ma le whale a mata mai. O le toi e kalesia le fitu e kalesia. Wa mae atu le kalesia I filate whaia. Hallelujah. Ia Paulo le kalesia o lo o tula I mai ai se wa ainga. Hallelujah. Wa upu le tangata le ki o le malo. Hallelujah, o le ki a tā vita. Ia o Yesu Keriso o ia pasi mai ia te itato e pe ona ia whapeato ia pe teru te tu ia te oi ki o le malo o le urua I la unga lea ma le urua I whaonga ina o le anganga pa ia I lona matautia ma lona ofo fongia na matuai tautala tala I la tausa I le awhia pito luma ele o tangata lea o oina o tangata ele I lo asemea wa I la to tanga o Ioane ma peteru o tangata vai malelea o oina o lato wa ai mo fasoa mai le upu le atu po le ala tatou vai o le atu le tatou haleluia ma ai maulalo le tangata ia te tatou I saunia e le atua mea le lei ma mea silisili ina ua tatou wava ma tau talia Yesu I lo loto I le taimi ma le taimi talia Yesu o I o le li o le ola. Tātou whata I tā imo tātou baba I atu. Hallelujah. Monia e le e whainga tān tātou. Hallelujah. O le tuku ato I o tātou loto ma le tuku I o tātou wola mo tātou mafufa. Tātou te maua I se whaasili ngā malosi. I o le kalesia le lau te kaia. I e tusi fo I le angelu. A le kalesia o I lau te kaia. O mene ua whaima I ai le amene. O le muli ma le mua le muli o le mau moni ma le maoni. Hallelujah. Praise God. Ia le fai me o le moli mau moni ma le fa maoni ele so pule moli mau moni o le amatanga fo I maleng o mea na faia ele atu ni ele o iloa au ngā luenga ete le malili ete le vevela foi o te loto ina ia e malili pe vivela io la amatanga le o tal noma le kalesia le la o te kaia o le kalesia le ua le vivela ua le malili fa le ngolua ia le mana ia se mea se fa le ngolua te le oiloa ile fa maoni o le afionga le atua te le ile power o le afionga le atua o lo fola ina ia te tatou I le taimi ma le taimi a fa le ngolua le tangata io le bele mo ele aise mea le lei wale hallelujah mato le fo ia le bela na fa bela le mea ai fa ono e mai ai hallelujah
A fai fo e tele malili, e tele iloa, hallelujah. E tele iloa pe fa pe fea, ona fa amafana, fana ina oe. Hallelujah, evi ia le atua. O le moli mau, hallelujah, fa maoni. Ia, o le amatanga, o mea na faia e le atua. Ni ia le li, o ile amatanga, o le upua le atua. O ia o Yesu Keriso, o le amatanga o mea na faia e le atua. O ia o Yesu Keriso, o maia tātou faia le tangata ilo tātou fatus. O mea uma na faia o ile amatanga o mea na faia e le atua. Saia i Keriso ma le anganga paia. Ni ia le li, sa whengau ia i le anganga o le atua i lunga o le whangatai. Tana no le whangatai o le olanga o ona. Le olanga e mangalong, o le olanga e le eise. Se mangalo aya, na le ona e whapena mea na maua i o tātou o langa, o tātou iei le lalolangi. Na mea o ona, e le eise mātango fie iai. Mai wea pusi furu ono, one nei, wa e wha le ongolua, e te le malili, e te le vevela fo. O le mele o te luwai atu ai o ilo ngutu. Ngere o se mele fina ngaro ili atua, o tātou wo ili atua. Wa tātou le leanga, wa tātou le lei, e whapenga. E wha le ongolua i tātou, se teimi wa e alu ili. Wa e alu le lotu, e te le o malama le mele te alu fai. Se teimi wa e nofo, se teimi wa e le ihoi. Hallelujah. Wa e whaale o ngolua. Aya, wa e le vivela, wa e le maale le mele o te luwai atu ai lona winga i pua i mai tātou e le atua mai ona fonga. Se mea le anga le fonga o le atua. O tātou o se mea le anga pe awhai o le olanga le tātou te tupu mo ma e soifua mo wolai. Se mea le anga i luma o le atua. Lou soifua mo lo wolanga. E to e luwai mai tātou e le atua i fafu. Hallelujah. Praise God. Aisia. Wa e le o ona. Wa e le malili. Wa e le vevela. Ule mana o ngā tātou wo i le li. Tātou matua o i le li. Talia Yesu ma e anu i le li. I ala i awa e lato fo. Lato fo ina na whamea wa e talia Yesu. Ai vai atu e esia tātou mei e fai. E esia o tātou o langa tau whaaleanga. O tātou o langa tātou te tau mo fai e. E vau le stangata ina ia matua a whaina alo ele whapena ale alu i le. O le mana onga leo le li, o ngā ruenga ia, whamai wa uloa ngā ruenga, praise God. Ale, wa uloa ngā ruenga, e le maalili e te le vevela. Hallelujah, wa e wha leo ngolua. Ihoi. Lea o te luai atu ai oi lo ngutu. Wa e whai mai o te se mau oa. O whata mau a inga ina o te le mativa foi i se mea e tasi. A ua e leiloa o oe o le malaia ma le pangatia ma le mativa ua ma le tau waso, ma le lava oka. Ia le so inga mea la le a tātou te o ili ali e tātou tau whai e whaali ali o tātou o matai ma waualunga ke alua mau maru makai fia maualunga ai a matai o le nuu matai whapena hapo o tu langa whai tono le ekalesia. A whainga tāona o le whaamarolonga ia na amanu. Ona sa halu e whaamarolo e leli ai alu mona langona ia. Na ngona whaamaualunga, langona whaasausiri e le whaailoa atu o ia o le tangata o le taitai au. Ia whaalongo tangata ale alu e whaamarolo le tamalo lea. Mai leo e sa ia alu ta ele whaafitu. Ai whamai palapala le vai. Ua fiu e tā ele le vai mamara le apana ma wharapa ele malolo. Ele malolo. Whato le tā ele le vai le. Kau ave ese ailo. Si tau ave ese aile. Le alo parpala. Ni ia le atu.
ai faali I mai to malom ia na tatou whanongo uma ele tala anga o tangata. I wa pena uma le mele. Ai sia o le fia sili, o le fia mata mua. Tele I tatou te fia sili mea tatou te ia. Nisi tangata latou te amata ina ni ngā ruenga. Ngā lua I ama le mea na o ngā ruenga na mātou na amata. O mātou na ioi. E le tau lia ia. I le atua na me o amata man e tau lia. Le fai oi ma whaamanu ianga I se tangata. Ia fai oi ma whaamanu ianga, fai oi ma whaamanu ianga mai le atua. O oi wa e tau ame, mai o le manongi o le ola, e o atua I le ola. Ulono winga o taimi uma vi ia le li. E tauna I ele manuia o le atua, I ele pa ia le atua, I whaamanu ianga sautua, whawha le atua I ate. Oi, misa wate kini, ia talofa, leu so. Mai ia whaamuia le atua I le angai mai ia le li nei tai au. Le tala noa I le ka le sia le I lao te kaia. Ia mai ua upula o na mata. Aleluia. Ia leu tatou whaalonga le whai upulea. A wa e whai mai o te se mau oa. Ua whata mau a inga ina hao. Le to ingata ngata la le. Maua lor ta vale. Maua le telefoni. Maua le wa whangota. O ame oe. Ele o mai fau tangata e ave se vi inga I le atua. Aia, ua tūlu tangata I lona mita vale. Ua tūlu tangata I lona whaalia lia vale. Ua tūlu tangata e au noa ma se mafau le tangata I se ua mimita. Ua wha mimita ina leo langa le tangata. Ua le fia, ua le aisa na tala e whai atu I le atua. O wha vale valea fo ile ngutu e tau tala I le atua. Aisa. Na ole mimita e whapeare ai o au. Pia no whai ron telo taimi o le au e umile ngutu. O au e sasai ai oe. A tu ia te oe maa sai lo utino pe a whai ai tu waile a ule pe a whai e oso mai lei ale. Po ole va a whangota fo. Po se va a whangota. Po se alia po se pao e malepil pao pe a tu waile a. E umile ngutu o le au. A ua tātou te whapeane o au. Wow, leanga e leo sei ale lei e ta orea. Hallelujah. E mafatia ai stangata. E misi e louto e mafatia o e wao o ina maulo mutu I se me le nguto lea u se me ia o whaale to. Ni ia leli. E o mai wa e mau oa o whata mau a inga ina oe au. Le se mativa o fata mau a inga o te le mativa fo I se mea e tasi whaalo mo le wha mau alunga mo le manatu o le tangata se le mana ia pe o te wha manatu pe a le tau whato o le atua ia eskielu e to e ola iwi al perfetta mai atu eskielu le ola I le mea le pona iwi hallelujah ia le li ai le tali eskielu se tali fa pe fa ilo atu ai o ia o le perfetta na te ta ua tua fa ilo tau talofa e fa mai eskielu wa esila fia la vale atu na o te sila fia ia mea wa ula atu ile o tilo te mana fa ngala o na fa ima fe au tau mori ai o te le ilo se me silmana ia a wa tatou te fa mau lunga pe o le kale sia le o le vaenga le o tele le o ma le mau ainga le nei vai tau le usol to fine so se tasi o fa longo le nei savane o le nei vai tau o pe o le mativa stangata ai o ka mau mea ke le fongi mama ai ko popoko la fa ngo me uma mai le tua se I tofo ai lo tatou mama lo tatou mingao Lota le sila mai o le atua o I tātou o tangata tātou te I loa le lei I le atua tātou te I loa le lei o ia ua tātou mau o ai o ia ua tātou ta mau ainga o ia ua tātou le matiti vai se mea a leo fai mai tala lau te kaia hallelujah mo mau oa mo ta mau ainga awane e mita I le o marata mau ainga o tato I nei Jamie Anthony tano wasa talofa
Fou leisu iau meia talo fa vi ele li fa muni atu le atua I le anga I mai o le ainga ioi o meia fa mi mita I tato meia fa pongi saina I o tato mata fa le anga o le ola fa mawalunga ma le ola fia mau o al tangata ia I le atua ale te va fonga mai sulfitu a ua e fai mai o te se mau oa o fata mau a inga ina o te le mativa fo I se mea. Aleluia. O te le mativa fo I se mea tasi. A ua e le iloa o oe o le malaia, ma le pangatia, ma le mativa, ma le tawaso, ma le lava lava, o fa ma le puna so fitu. O le alui o le tala o le tawaso, o le lava lava, o le mativa, vai le fai me fai posu fitu. Hallelujah. Le fai me posu fitu. Hallelujah. Ua ele ilo o le malaya. E mua na inta o le malaya. Eisia, ua e fasilia louta mau a inga ma mea uma o iate o e lau whanau ma louta o lua ma louta a inga. Ua e vivi lau whanau, ua e vivi o louta o lua ea o louta whanau ea o louta. Aia. Ele ai maso vivi ile atua I mea ua whaamanuia mai ile atua I ate oi. Hallelujah, on tatou whaamaualunga ina le vi inga o le atua I mea uma tatou te maua vi ia le ali. Praise God. Ia luhu mai ua tau waso. Ua whai mai ua tau mau a inga. Ele ai ua e malaia, ua e pangatia, ua e mativa. Ma le tau waso. Ma le lava lava, ia se iwe ua atara noa le lava lava whaale nganga, ele ia ma se nganga pa ia o taita ina i oi. Te alu le loto, te alu o lo mimita, te alu so se mea te alu ai, I loa mai e tangata o winga ma ua mio, ai te le tau talatu se mea, ua sila fia e tangata uma le wha maua lunga I o tatou loto. Suru walu, o te whaiatu I ate, o te whaiatu I ate oi, ia e whatau atu ia te ule auro o whamaina I le afi ina ia e ta mau a inga ai o e tau mau mele auro ta mau a inga auro monia o lea o louta ngata lilo whatau mai fia whatau mai le atua sa ili I le atua ia e whatau mai le atua e ala I lau sa ilinga I le atua e ala ia ke riso I esu ona fua ina le mo o le auro po o a tinga o a whainga ta e tātou te le alo e se whita uli whainga o lo anga I mai. E tātou te iai I teimi uma. E le mo whaina awi tātou te nofo se si mea a o iei tinga whainga o lalo langi. Langa I o le tofo I tātou as a real goal. Tātou o le auno o le tonu o le afi o le I whainga tāmpo po ngai pe ona iei lalo langi. E le I whapea ua wha pe ano o watu ia te o ka lepo mai o sua. Ua o ka lepo mai o sua o te whafo I le nu. Ua whasioti e le atua le nu ato e lunga le toafa. Alu lea e fia ka ngaka whioki ai lunga o le fina ngalo leo le atua. Ia whioti tangata ia. Aua ne I o le nu o le wholofolanga. Tangata wha maua lunga. Ioi. E le whapea la na whapea na whatu ia o sua ma ka lepo. Fatali atu I le no ulea. Danga I ti ngal mele la o ele ai. Na o I fo I mai o sua makale. Pona la inua I mea ti ngā. Whainga tā, aina oli la ua wana la langona le leo le alofa tunoa. Na la langona le leo le alofa o le atua. Le alofa muti vale o le atua. Na la iloa mea umasatu tupui ai kupito. Walama ai le lima whaaloloa ma le au whaaloloa o le atua. Ia le ilunga le nu aia mo le nu e mana o na ale mana ai mo mo faingo fie me uma me na le el tele o tangata e mana o faingo fie me uma na nofo a ale saule tupe ele alu fainga wenga ia fa lango le benefit ia me na tupe io ele la va se me se benefit mo o mana u fa na Hallelujah. Ia e ilo fo ina tupe. Ia e malama ina tupe. Ele te ia wela tu I Samoa. Ne te wela tu e benefiti I New Zealand.
latu le na ave e whau na e alu le kuota. Ia le kuota e maua inga alu whainga alu inga wa whaise suinga mo a e lo wa latu e ewa ma e nofu. Na asta mai teimi e whainga alu inga e saulo e whamimi e leo langa wha pala wha mailo leo tuspai alu wa aile loi. Alu wa aile loi. Ia e poto ai kwa le kikiri me alu ia i kangaka. Tangata le ngalue. Tangata le ngalue. Tangata e le mana oe. Ea, e tinga aina i se mea. Le kalesia le lau te kaia. Wana ale whemitai. Wa whaama walunga. Mai e whata watu ia te aule auro wa whaama maaina i le afi. Hallelujah. Ai fia maua le auro mai le langi. O Yesu ke riso le auro mai le langi. Hallelujah. Praise God. Ina ia e ta mao a ingai. Ma ofu sisina ina ia e ofu ai. Ina ne i loa le mao lou le lava. Whatever. Ina ne i loa oi o le tangata le lava. A tamu e wa feo i aulo. O le feo aulo le o fiue. E saula tali ua maa tau lau o le la au. O le mati. Fai ai o maa ofu. Fafena loa, fafena. Ua maa le lava. Aina ola. Na ola tele noa. Ele aise maa. Mea umana faisa i ele nganga pai. Fa mala malama i ola. Ele i lava. I nei lava pe un tato lava. Tau fiufia i o tato tino. A ore wha o fuina o oi le nganga pa ia. Tino le mawhau i o tātou loto. O le ta mao a inga ua saunia e le atua mo i tātou. O i tale i ataua tā lofa. Len Samona, Kadenia, Petro, tā lofa, good morning. Hallelujah, vi ia le o tātou ia e loa. Ne e loa ina ia e ofu ai ina ne i loa le mao lou le lava ina ia e loa lo mama lou le lava na i loa e atama evo wala le lava fa pena umane me le o le ka le sia i la te a fa ofu i tato lo winga le da le ofu ale la langi la ofu le ngata i ofu ia ai ofu le mimika e ofu le fa le vale e ofu fa mawalunga ai le loa le atua le ufai atu le atua tau fai ia watu ia te oe le vai mata e nini ai o mata ia se o ia le awane i loa le mao lou le lava ma le vai mata e nini ai o mata ina ia e pupula ai fa pea oe la ele leila ua ai Whapea oe la e te iloa mea uma o le laulang. Wana an pau wana mea uma e te iloa na mea o le laulang. Ae le o pupula o mata whaale nganga. Ale vai mata lea mai o le toto le tamai maa moe o Yesu Keriso. O le vai mata na mai e le nini e o tātou mata i ae nini e mata o tātou wanganga. Vi ia le li ina ia pupula. Hallelujah o te iloa atu mea ala iloa le lei o mata ia o le mea le lei ma le mea le whakaui. Me lai ke le kaunga e alu iai o le mea lai kaunga kou. Hallelujah. Tauna e sola e se hai. Ala e te alua iai. Leana nini ai mata o stamo Paulo a Saulo. A pea ia lai matua mata utia ala na vai aina na pae malama o le li pasasa i lalo le papakua. Sau maritala le li o le ase me o te whaia mo oe. Tu ilunga. Alu i oi. Alu le ai tau tangata ingo ia Anania nese ke lifu e kango yo maka wa te il te malo la tai atu ia nana pa ia yo limo le atali o le atu mata o tangata fa mamaina mata o tangata fa pa ia ina mata o tangata ana ile atu na pa ia yo limo o Anania pupula mamata wa te ile awa pupula atili mata lona nganga wana ilo e munia o le kerisole.
O le ase si mea na te lo ma losi ma mea umo ia tau. I go. Hallelujah. I go for this man. Hallelujah. I serve him. Ua whanau loa saulo le whanau woti pe whanau fia malosi. Ua born to serve Jesus. Hallelujah. Ua tala ia suilo no langa. Tala fa emi. Tala ei. Tala fa sheli leipen. Ia leli il nei tai au. Ia leli. Fauta. Ia mawatu lewa i mata le nini ai o mata. Le utato wa aile ata le maile wa i mata le nini ai mata o tangata. Hallelujah. Outia oa iatu. Outia oa iatu masasa iate ilato. Ua oua lofa iai. Ole ne ia e vili vili tai. Ma ia e salamo. E sele mana ia le mele le upule a. Ole fina ngalo le atu e me lo fa ma wolunga e lofa le atu e atu ina e fo i mai. Ole a e fa ia se ngalo wenga le lei ma lo loto fa ma wolalo. Fo i mai ate ai fo i mai ile ali. Talia Yesu e fai mali i mafaola i lo wola. Te le fa ma wola e le atu alu ese ma lo fa ma wolunga ma lo manatu e ma oa wa e sili tangata Aya. Neo fa mai. Hallelujah. Outea oa iatu. E oa i maile atua i ate oa i atea. Sasa maile atua i ate ili tangata. Fai mai. Outea sasa i ate ila ato. Outea lofa i ai. Lea. E alana sasa e karesia umaia mato e whatonu mai pe foringa mai ole sasa aleli i. Ile e karesia ina ia bili tai masala mo. Fo i mai ile ali. Ia e vili tai ma ia e salamo. Rono winga ia ele tausinionga ia ele fi naunga lo loto. Fo ile atua e te olai. Ma ia e salamo. Salamo ole ata ole fo il sata u. So e fo il sata ole salamo o se fe auta ua lea. Hallelujah. O se fe auta ua le lumo ole atua. Ole salamo le tanga te wha maulalo salamo. Yo fatasi na mea lua vi ia le atua. Praise God. Luas fulfa auta, o te tu atu i le pui ma tui atu. Ai se tasi e whalongo mai i lo leo. Ma ta tala mai le pui, o te ulu fale atu i a te ia. Ma te tarisua fo i mai ia. O ia fo i. Ma ni ia le atua. O e tau whalongo mai. Te le mana i le tangata e whalongo le upo le atua. Hallelujah. O te tu i le whaitotoa. Vai wana waifa fo Yesu. Vai lai fafo le nganga pai. Hallelujah. Aisia wa ave i fafo o ta ave i fafo. I o ta winga mata ami. O te tu le fai to ma tu i atu aisia tasi ta tala mai. O te ulu fale. Falongo male mauti no e leo feta lai mai o leli. Ina ia fa manuia oe i le ata imi ma le ata imi. Ina ia fa ulu faf. Faulu fale le atua. Le atu i fafo, le tauntu i fafo lau atua. Ma Yesu a fai te whaalongo i la upu. O a umale ta mama te o atu e no nofo i to tonu i a te oe. Hallelujah. Sumal faltu se Ioane a non fai upu e lua sumal tolu. O a umale ta mape a fai te whaalongo i la ule o whaalongo i la upu. Ma e tausi i la upu. Ma te o atu ma le ta mano nofo i to tonu i ate. Se le mana i o lo tatou tausi le upo le atua a. O le soifua maola i a fionga ma mana le atua. Hallelujah. Praise ka tatou te mafuta pia. Sa iai le atua iai o se faisia. Sa fa maua lalo i mea umana o i ate. Na te le sue vale. Hallelujah. Aya. Na te le sa ili atu se aya. Na ia sa ili a i fa manu yanga le atua e manu iailo na ola. Via leli, o le manu malo, o te avatu i ate ia le no foa, o te avatu i ate ia ma te no nofo fatasi ma uilo uno foali, i pei oa o foi, ona o manu malo, ua manu no fatasi foi malo utama, hallelujah, ilona no foali, vai tau te no fatasi marili. Ai te le i o awhai te manu malo, le ulua no nofo.
o fatu o ye a u ye ya o te fia e no foi ta fo keriso ina ia fe so ni mai lo vai fe so ni mai ila na fa malo lo fe so ni mai le no no wa yo fita o anga i mai nei te aya o te oli langa le mate no fo fa tasi ma o fa longo ila fionga pa ia le tu fe tala i mai hallelujah e fa manu ia yo tato anga pe nina scanlan ta lo fa vi ia le ese le mana ia ese le mana ia e tato no o le manu malo o te avatua ia te ia mate no fo fa tasi ma i lo uno foali e pei o a foi ona o manu malo wa manu no foi fa tasi ma lo utama i lo na no foali vai o tato i lo manu malo keriso fe keriso la no foi le tu tama ta fa mai a vai te fa pena hallelujah fa pena lo manu malo ia la wa no foi o ia le tu o la lo nei tato te ilo ai le mea tato te no foi le langi ele fatoa ai lo le langi le mea te no foi va io o to via o i te ilo ai la lo nei lo no foi le no foi ngala le no foi mai pe ona o manu malo va pe na fo no manu malo la ufana vi ia le tu praise God la ile tu tamata o le no foi ngale tau tato no foi hallelujah no foi tato tau sini o ia mawalunga le vi inga o le tu lo sumalua o le o ye talinga ina fa longo mai ia o ye le me o feta lai mai ai le nganga ye kalesia o tangata manu malo mana onga le o le kalesi o le tusila ato le mta upo lua manu mta upo tolu i kalesia e fitu i tono asia iti ia ile manu malo ia ile manu malo le tua iso se tasi e tausinio ia fa manu yanga le tua ilo na ola mono so fu e temi umo praise God fa longo le me foi mai ile nganga o le tua tatu fa longo me la feta la mai o ia te tatu te la ngona tu hallelujah le feta la mai o le nganga o le tua ia te tatu ile temi ma le temi le ute Williams talofa pa emis party talofa le ia fa manu ia le tua ia te oilo wanga mai fa manu ia le tua ia te oi fo fuango le neita ya uli masao mea i uatu mea mai le vi inga o le tua le falong te mai mate no nofo fatasima e pe foi ono umanu malo wa unofo i tafutafo lo tama i le itu tamatau pa pe na foi ona nofo i tangata manu malo so i fua mai ola i te ilo le me te nofo so i fua ma o ola o te ilo le itu o te nofo i po le itu tau nga vale po le itu tamatau ta mafa mnuia lo wa inga ilunga upenga ta failangi mea uma ke riso mea uma na e tapena ina mala utusi o pe ona mātou talanoa i mai vaila mātou whātinonga ai wha mo ile nganga o lau fio te tala i loto taitasi le fe aua e to ina mailo mātou o tu hallelujah mātou te ilo mātou te fia sili mātou te fia mau oa mātou te fia ta mau ainga ua e fia talai ua mātou ta waso o mātou malaia, hallelujah. Ona o mātou langona le li ia whawhia sili ma wha maualu. Ia fo ia te oe le vi inga ma le wha manu ma le wha ne tanga ona o Yesu. Amen e ma, amen e ma, amen. Via le li, ianga leile atua le leite ao le a. Hallelujah, ia. Mama ia tua ono ne yaso le aso le mātou whono tanga ia o le a. Ia isi na pisi la isi ala ata umwhai ape o ia isi amanoa ia. Moli atua i se fe au ole ai mainu vi ia le atua pe atu sai ma polo kala me ngono Yesu amene ma amene